Bonjour hei bei Miersch TV. Covid 19 Zäiten am Kulturhaus an am Literaturzenter hat mer iech jo schonn op dëser Plaz gewisen. Haut huele mer iech da mat an d'Lieshaus, wou den Ament zwar erëm op ass an awer nach villes anescht ass wéi virdrun, also anescht wéi een dat an enger Bibliothéik gewinnt ass. Mëtt Mäerz huet also och d'Lieshaus, wéi all aner ëffentlech Institutiounen, missen zoumaachen. Zou fir de Public, mee dobanne gouf weider geschafft. Mir hunn dann endlech mol Saachen gemaach, zu deene mer soss ni komm sinn. Mir hunn all Buch, dat mer jeemools hei am Lieshaus nach haten, hu mer ugepaakt a gekuckt, wéi oft ass et gelies ginn, ass et nach derwäert, dat ze halen. An dann hu mer ganz vill gebotzt, geraumt, aussortéiert a mir hunn herno een ganzen Container von Bicher aus den Rayonen entfernt. An mir hunn eis natierlech an där Zäit dann och schonn Gedanken gemacht, wat maache mer, wann et nees opgeet, well et war eis jo kloer, dat dat net normal Zäiten kéinten sinn, dee Moment wou mer aus dem Confinement rauskommen, mee dat de Virus wahrscheinlech nach ëmmer do ass an jo, wéi muss ee sech verhalen. An dann hu mer schonn iwwerluecht, wéi mer dat organiséieren. Ganz séier gouf een Online-Service en place gesat, wou d'Leit also, ganz ouni Kontakt, hir Medie konnten am Lieshaus bestellen. Dat huet dunn vum véierte Mee un schonn fonctionnéiert, och wann de Confinement nach am gaange war. Mee vun do un konnten d'Leit online reservéieren an déi Reservatioun ass da prett geluecht ginn hei an den Gang. Eis Dieren waren nach ëmmer zou, just wann d'Leit eng Fro haten, konnten se erakommen fir ze froen, aber ansonsten hunn si hir Medien einfach matgeholl. An don war den Confinement riwwer, dann hate mer eis schon déi ganzen Spuckschutz Saachen hei organiséiert an d'Gemeng hat eis en Deel ginn. Mir hunn déi Abtrennung kritt fir dat Leis eis net sollen ze no kommen. Mir hu Reegelen opgestallt wéi d'Leit sech sollen verhalen. Mir hunn och nei Stoffsäck kaaft fir dat d'Läit just mat engem Kuerf kënnen hei rakommen. Déi hu mer nummeréiert vun eent bis 8. A wann 8, Nummer 8 verginn ass, da müssen d'Leit dobausse waarden. Dat heescht, méi wéi 8 Leit sollen net op eng Kéier heibanne sinn. D'Ëffnungszäite goufen ëm 10 Stonnen d'Woch verlängert, wëll jo manner Leit mateneen ran däerfen. An de Méindeg war souguer extra fir vulnerabel Leit reservéiert. Lo ass erëm op, d'Bicher sinn nach ëmmer do, Sëtzgeleeënheeten awer zum Beispill net. Et soll een sech sou mann wéi méiglech laang hei ophalen. Dat heescht, mir hunn och all eis Aktivitéite missten ofsoen. Dat ass mol virun allem och dann déi Crèchen, déi jo moies ëmmer bei eis komm sinn, bal all Dag eng Crèche. Mee dat geet fir de Moment nach guer net, well dat ass an deem klengen Raum an deen Raum ass vill ze vill kleng fir do iergendeppes kënnen anzehalen. Jo, ausserdem ass dat och net agreabel wann ech mat Mondschutz soll eng Geschicht erzielen, well ech fannen den Kontakt zu den Kanner ass einfach ganz wichteg an och dat si meng Mimik gesinn an alles an dat geet de Moment nach net. Mee d'Leit kënnen selbstverständlech Bicher léine kommen ne. An déi aner Aktivitéiten, Literaturzirkel, Schreifkuren, Konferenzen, alles wat eise Programm ausmécht ass de Moment op Äis geluecht bis. Jo, bis wéini, dat weess den Ament leider keen. A bis erëm alles normal ass, ass Sécherheet déi éischt Prioritéit. Wann een erakënnt, muss een sech aschreiwen an wann een d'Haus verléisst och, fir dat een e Ratraçage ka maachen, wann mer sollten héieren, dat een vun eise Clienten sech de Virus mat erageschleeft huet, fir ze kucken, ween war dee Moment nach do, müsse mer déi informéieren, dat se sech och testen loossen oder fir, also d'Läit schreiwen hir Telefonsnummer oder hir Clientsnummer op an just dee Moment, wou mer dann den Ratraçage misste maachen, kënne mer dat dann nokucken. A Bicher, dat ass jo och eppes, wat een upäkt. An dofir hu mir eis och iwwerluecht, wéi maache mer dat mat der Rückgabe. Dat ass also esou, d'Bicher kommen an engem Stoffsak zeréck. Ech hat ja gesot, mir hunn Stoffsäck bestellt schonn während dem Confinement. An d'Leit müssen am Stoffsak d'Bicher zeréckginn, entweder wann op ass an déi Këscht, déi mer do stoen hunn, oder, wat och ganz nei ass, mir hunn elo eng Rückgabebox, wou een 7 Deeg d'Woch, 24 Stonne laang seng Bicher kann ofginn. An dat wäerte mer alles bäibehalen, souwuel d'Online-Ausleihe, wou d'Leit dann hir Bicher kënnen am Stoffsak mat heem huelen, wou se just am Gang dann hir Saache mathuelen a wou se guer net an Kontakt mat iergendengem aneren kommen, oder eben déi Rückgabebox, wou se d'Bicher kënnen zu all Moment och zeréckginn, ouni Kontakt ze hunn. Wann d'Leit hei erakommen, hunn si en aneren Stoffsak an enger anerer Faarf, do maachen se hir Bicher dran an da kommen se domadder. bei eis Madammen an loossen déi verbuchen. Déi Bicher, déi mir zeréckkrut hunn, déi bleiwen 3 bis 5 Deeg, je nodeem wéi, ob d'Weekend ass oder sou, bleiwen déi an Quarantän an deem Stoffsak an éischt dann ginn déi verschafft. An et gëllt eigentlech dat um Pabeier, déi Viren bis dohinner sech verflüchtegt hunn, net méi do sinn, dout sinn. De Besoin um Liesen hätt op jiddefalls net ofgeholl, au contraire, et goufe vill nei Aschreiwungen am Lieshaus an och d'Méiglechkeet fir online ze bestellen gëtt ganz gutt profitéiert, grad esou wéi d'E-Books an d'Lauschterbicher. Dann hoffe mer elo just, dass d'Lieshaus esou séier wéi méiglech erëm mat allen Aktivitéite ka fir iech do sinn an iech wënsche mer vill Spaass beim Liesen. An à propos Spaass um Liesen, beim Filmen vun dësem Reportage hu mer och eng jonk Stagiaire begéint, déi ee Studium als Bibliothekarin gemeet huet. Wat ass dat genee, wat muss een dofir matbréngen, ausser Spaass um Liesen? Dat kucke mer an der nächster Emissioun, also Enn August. Wann der an der leschter Zäit duerch de Mierscher Park getrëppelt sidd, dann ass iech do vläicht eng Installatioun mat Küben opgefall. Aus 5 Küben kann een sech do d'Liewe vun 4 ganz bekannte Mierscher Personnagen zesummesetzen. Un dësem Projet hunn eng ganz Partie Leit, ënnert anerem och Schüler aus dem Mierscher LCD matgeschafft. D'Idee dofir, déi koum awer vum Leader Lëtzebuerg West. Leader ass eng europäesch Initiativ fir d'Entwécklung vum ländleche Raum. D'Sue ginn zesummegestallt engersäits vu Bréissel, vun der EU, dann natierlech vum Lëtzebuerger Staat iwwer de Landwirtschaftsministère an awer och iwwer d'Gemengen, déi mat 5 Euro pro Awunner pro Jor participéieren. Et sinn am Ganze bei Lëtzebuerg West siwe Gemenge vertrueden, déi haaptsächlech duerch den duerch den Äischdall ginn an da bis op Garnech mat. Et geet drëm, fir Bottom-up-Projeten ze finanzéieren, dat heescht d'Leit vum Terrain z'engagéieren, a se ze motivéieren, fir verschidden Iddien ëmzesetzen, an de Leader begleet se do dran. De Virdeel ass deen, datt se, et huet een d'Iddi an et muss een et awer nik vun A bis Z eleng ëmsëtzen, mee et kritt een einfach d'Ënnerstëtzung vu Personal, wat an deem Büro schafft, wat dann och hëlleft, datt een un d'Enn kënnt vun esou engem Projet. Déi flott Küben, déi mer hei am Mierscher Park gesinn, sinn am Kader vum Projet HistoSchool realiséiert ginn. De ganze Projet gëtt mat 325.000 Euro subventionéiert an hei ass also just een Deel dovunner. HistoSchool, do geet et, wéi den Numm et scho seet, ëm Geschicht. Et wëll een de Leit d'Geschicht méi no bréngen. Geschicht, dat heescht nik d'grouss Weltgeschicht, mee déi lokal Geschicht aus den eenzelnen Dierfer an Ortschaften, an se esou zougänglech maachen, datt se souwuel fir Erwuessener kann interessant sinn, awer och fir d'Kanner. Musse bei de Kanner ufänken, se ze motivéieren an ze interesséieren fir hir Ëmgéigend a fir hiert Ëmfeld. An den Intérêt war einfach fir d'Schoulen mat anzebannen, d'Enseignanten anzebannen, datt si et och herno benotzen. Wann si dat Wëssen nik benotzen, dann hu mer eigentlech näischt erreecht. An esou ass eben dee Projet zesummekomm mat Lycéeën fir Primärschoulskanner vum Cycle eent bis 4. Wéi d'Idee bis do war, ass et dunn un d'Ëmsetzung gaangen an do huet ee missen déi richteg Partner fannen. An dunn hu mer zesummen an all Gemeng Aarbechtsgruppen zesummegesat, wou all Kéiers e Gemengevertrieder, en Historiker an och Enseignanten zesummekomm sinn a gekuckt hu wat an de Gemengen esou ee kann de Leit méi no bréngen, esouwuel bei de bei de Schüler wéi och bei den am grousse Ganzen. Den Aarbechtsgrupp hei zu Miersch huet sech zesummegesat vun den Enseignanten mam Kevin Neuhengen an Yves Lahur, mat de Geschichtsfrënn de Guy Pauly an de Jemp Reckinger an dann de Représentant vun der Gemeng den Henri Krier. Vun eis um Büro war d'Céline Lanners an déi zesummen hunn decidéiert, dass hei duerch duerch Miersch e Rallye soll gemaach gi mat verschidde Statiounen. Du hu mer hei d'Statioun zu Miersch mat de Würfele wou d'Personnagen, déi wichteg Personnagen hei zu Miersch representéiert ginn. Mee et ginn awer nach vill verschidde Statiounen hei zu Miersch, wou een souwuel d'Réimervilla wéi d'Schlass kann op flott Aart a Weisen de Kanner méi no bréngen. Dann awer zu deem wichtegsten, zu de Küben. Do ginn also 4 bekannt Mierscher virgestallt an op all Würfel ginn et Informatiounen zu deem Personnage. Eng Aufgab vum Aarbechtsgrupp war et mol fir d'éischt ze definéieren, wien dann elo dës berüümt Mierscher solle sinn. A mir hunn dunn erausfonnt, dass eppes ass, wat d'Leit interesséiert, ëmmer och d'Kanner, dat ass d'Schlass. An zweemol ass de Wappe vum Grand Hôtel hei zu Miersch. Mam Resultat, dass mer dunn de Grand Hôtel geholl hunn, an dat representéiert dann u sech d'siwwenzéngt Joerhonnert, d'Feodalitéit. Dono hu mer du geduecht, Wat interesséiert d'Kanner nach an wat ass do, wat se u sech vläicht sech froen an net direkt eng Äntwert kennen? Eng Äntwert ass u sech hir Schoul do uewen um Krounebierg heescht Cécile Ries. An dunn hu mer geduecht, et wär och flott, fir de Personnage Cécile Ries hei ze weisen, well och eis Schüler dozou e Rapport hunn. Dunn hu mer d'Cécile Ries geholl, déi Léierin war, déi am Konzentratiounslager war, déi eng ganz schwéier Zäit hat, well se u sech während der Zäit vum Nazismus u sech refuséiert huet, de Grouss ze maachen, dem Hitler säi Bild opzehänken. A wéint esou Saachen ass si an d'Konzentratiounslager komm a se war herno an deem ganz berüchtigen Bergen-Belsen. An herno huet se Schoul hei zu Miersch gehalen. Dann hu mer als drëtte Personnage een, deen hei zu Miersch wierklech iwwerall present ass, mat enger Strooss, mat enger Schoul, mat enger Plaz, dat ass den Nicolas Welter, de grousse Poet vu Miersch a vum Lëtzebuerger Land. Dat ass haut nach ëmmer dee berühmteste Poet aus vun eis an deen u sech eppes geschriwwen huet, Im Werden und Wachsen, wou en, wou en bewisen huet, gewisen huet, wéi et hei zu Miersch war an senger Jugend. An da selbstverständlech eppes, wou et dat d'Kanner nach méi usprécht, dat ass de Roger Leiner, deen hei zu Rolleng gewunnt huet an dann och ganz vill Zeenen hei zu Miersch gemat huet an deen u sech, géif ech soen, d'Schüler ganz staark wäert uspriechen. Wéi gesot sinn dës Cuben just een Deel vun engem Rallye mat verschiddene Statiounen. Mir hunn engersäits op der Réimervilla kënnen d'Kanner kucke wéi fréier gebaut ginn ass a wéi och d'Réimer gewunnt hunn. Dann hu mer beim Schlass kënnen d'Kanner e Schlass nobauen. Dat heescht och do kënne si mat Pabeier gi se gewuer wéi fréier, wéi déi verschidden Bauphasen gewiescht waren zu am Schlass. An dann hu mer och nach de Krounebierg, déi traitéiert méi dat Thema vum Éischten an Zweete Weltkrich. Do ginn déi däitsch Nimm mat deene lëtzebuergeschen Nimm verglach, wéi sech déi verännert hunn an der am Laf vun der Zäit. Geschicht mécht also Spaass, ënnert anerem am Park zu Miersch, an hei kann ee spilleresch vill bäiléieren. De Mierscher Park mat de Cuben a villen aneren Attraktiounen ass eng vu ville Plazen an der Mierscher Gemeng, wou der kënnt am Summer puer flott Stonne verbréngen. Mir wënschen iech vill Spaass dobäi a virun allem, dass der gesond a monter bleift. A gesond bleift ee jo och duerch Sport, zum Beispill Vëlo fueren. An dofir wëlle mer iech elo schonn op den Tour du Duerf opmierksam maachen. Deen Tour, dee leeft zwar eréischt vum zéngten bis den drëssigsten September, Mee et ass elo un der Zäit sech anzeschreiwen, wann der zu Miersch wunnt oder schafft oder an engem Veräin oder an enger Schoul do sidd. Maacht mat an sammelt Kilometeren fir d'Gemeng Miersch, maacht virun allem eppes fir iech an fir d'Ëmwelt. A méi Detailer dozou déi fannt der ënnert anerem och op mersch.lu. Miersch TV gesitt der elo als nächst Enn August erëm, also den 31 August. Bis dohinner alles Guddes, e schéine Summer an bis geschwënn.